Belai keno hambai chini media rokno tini ni chini o jaga kunjamurao kaisa chini visit no o program no ro coverage khainani phaimani bagi tinobo kunjamurao chung nukha miyao chini sikla rok khorok nei khorok cha hangke to jibio ta kon under treatment te khorok ni hingkai borni bumo asahori jamatia bai james jamatia borok charai sikla ko khorok cha hangkai 6 semester college puri tongo hingke borok nogo rang puisa kwrui ni bagui phungni 4 no ongkhorui o gari o ha tip buinaro ha rui ta bui nok tangthani ge gari o ha tip dana thangtani active ri phaimani pore teo chatlang nain phaipurung kai asumsa ha kwagi bongni sakao ha kwagi phaikang ha bisingo borok totally phobjagi thangka ge asakkai pathetic obostha kale borok thimano social media nugui bakhayok kha tamni bagi himala obo joton chini jaiti gosti kalaibayu hingkai obo high condition nugui tini paile phano ma phaika borokni nokni borok malai nya hane ta parani borok malai lekha salaikha borok baike thikha asu বিষয় babakno hingkai chini sorkarni theke je somosto amtui হঠাৎ nini incident khangkai tamro scheme tong abrok o jagani borok abo made man khamaya obrokno khuskobor nanani hine tini phaimani hingkai khub kha khamka belai khano kosto nangkha borni thimani khorang ko khobor no khana o disaster management fund to titi show krei hingkai haipano obo exactly chini borom ganang mdc utpol ni elaka bo treatment purpose bo kisa phataro thangjak bo phainai 16 tarikh o phainai 17 tarikh nor phainai sao bo phaiman pore chung salainai bo tamo khlaiei o duita family te khoroksa to under treatment abono rong hoge tinta family bomti hai khlaiei o tinta family no mane chini titi sin theke chuba churiman abo bo phaike chung salainai hingkai asa khlaio kisu mane kono na kono kisu chung bor lai manana ne asa khaya abo chini mdc sai phaike chung salainai hambai tino jaga o family visit khaina phaitani chung bai baksa phaitani ang bai baksa phaitani tongo chini o jaga ni local nai tongnai bono guardian kha nai tongo chini borom ganang Mahendra Deborma tongo chini former minister Mebar Kumar Jamatia ji tongo hingkai chini khumulungni ang bai baksa phainai journal ni chairman borom ganang Bisrai Deborma tongo chini yango elakani guardian ngai ani kaka di tarpore Sunil hingkai o jaga ni vice chairman tongo chini Monikonna tei chini Sodor district ni development secretary tongo chini Naisa hingkai o bai keno parani borok tongbayo o jaga hingkai bai keno chung nailekha nok ni borok malai lekha te koklam salai hambai.